kita menyembunyikan sedekah yang diberi seperti menyatakan tidak tahu pada orang lain, adakah telah jatuh ke hukum berbohong pula atau tidak? Dah orang kata siapa lagi tak tahu, dia kata tadi jadi bohong pula. Ini lain cerita ni, lain yang Nabi sebut ni. Kalau macam ni orang tanya secara peribadi, secara apa semua, kalau dia menghendakkan pengetahuan kita, memang kita kena bagi tahu orang siapa bagi ni. Takkan kita pergi sedekah kata imam di masjid, kita kata kita tahu semua bagi, itu tak kena lah. Kita kena beritahu saya nak sedekah ni mau bagi kat kampung masjid, cukuplah. Maksudnya yang Nabi kata dia sembunyi, tak bagi tahu ni sedekah dia ni, dia tak wawahkan, dia tak publisikan sedekah itu, dia tak masuk dalam berita nasional. Ini dia masuk dalam berita nasional, sumbangan ikhlas, dia tak ikhlas tu. Kalau dia kata sumbangan ikhlas daripada Ahmad bin Syekian, itu tak ikhlas tu. Jadi maknanya ini kalau orang tu menghendakkan siapa, sebab kadang-kadang pihak masjid nak berdisi, nak bagi isi kan, siapa yang bagi, kita apa kita tak tahu, kita bagi, itu tak patutlah. Memang dia jatuh dalam golongan berbohong. Sebab kita kata tak tahu, sedangkan kita tahu. Jadi dalam hal ini kita kena faham, kita bila bagi sedekah, bagi apa-apa, macam orang lain itu derma kan, saya sedekah 50 ni. Okey lah, itu kita dah beritahu dia lah. Kita sedekah. Tapi kalau kita dalam hal yang masuk kita kata publicity tadi, kita wawakan, kita riak, kita bakar, itu yang nanti disarankan jangan berbuat demikian. Jadi makna sedekah kita tu sedekah ni. Tapi kalau sekadar nak beritahu pihak yang berwajib, ini saya bagi semua kepada pihak masjid, itu tak ada masalah. Itu bukan maksudnya kita bangga kita apa, itu tetap kepada keikhlasan kita. Itu kita faham. Ini soalan yang susah. Kami nak tanya, bolehkah seseorang itu mendoakan keburukan kepada orang lain? Sebab ada seorang kawan kami berdendam kepada kami, lalu ingin mendoakan keburukan kepada kami. Tolong jelaskan. Memang diharamkan, tak boleh kita berdoa untuk kemusnahan orang. Kita tak boleh berdoa untuk kemusnahan orang. Ya Allah, matikanlah dari kerosakan, tak boleh. Ya Allah, lingkupkanlah dari, ya Allah, bagilah dari kemalangan pada negara, tak boleh. Itu tak boleh, haram. Jadi kita kena doa. Sebab tu Nabi kata, kamu kena tolong orang yang zalim dan orang yang menzalimi. Orang yang kena zalim dan orang yang menzalimi, maksudnya orang zalim ni kita tolong doa supaya jadi baik. Orang yang kena zalim, kawan-kawan kita kena zalim, kita tolong dia supaya dia dapat tabah sabar. Itu lain. Jadi Nabi kata kamu kena tolong orang zalim, kamu kena tolong orang yang kena zalim, kamu kena tolong. Tolong dalam bentuk yang agak berbeza. Jadi kita tak boleh mendoakan rakanlah siapa saja untuk jadi musnah, untuk jadi buruk dan sebagainya. Kita kena doakan dia supaya dia kembali ke pangkal jalan. Kita kena doa dia. Sebab itulah saranan para ulama, sebelum kita tidur malam nanti, kita katakan kepada diri kita, aku maafkan semua orang. Jadi bila aku maafkan semua orang, tidak ada dendam. Jadi dia akan jadi hati kita, jiwa kita, spiritual kita yang kata rohani, dia berkomunikasi dengan kita. Hati dia berkomunikasi dengan kita. Jadi bila kita kata aku maafkan semua orang, jadi hati pun jadi akan tenang. Kalau kita kata esok dia maafkan yang mana, hati pun dah mula kan.
Tidur dalam itu pun tidur yang tidak tenang. Walaupun dia tidur nyenyak, tapi bangun-bangun esok dia emosi, dia fikir lagi dia nak harap. Jadi kalau sarankan para ulama ini memang tepat, kita sebelum tidur maafkan semua orang. Tak kira lah orang kawan kita ke, sesama kita maafkan. Sebab Nabi kalau ikut Nabi dah berdoa dah, takut Taif tu. Bila Nabi pergi berdakwah ke Taif, orang Taif halau Nabi, lontar dengan batu, hantar pula budak-budak yang dulu yang bodoh ni mengirik Nabi. Lalu malaikat yang menjaga bukit, malaikat Jabal yang menjaga bukit ini minta dengan Nabi nak empat bukit kepada penduduk Taif. Tapi apa Nabi buat? Nabi kata jangan. Kalau Nabi benarkan malaikat mengangkat bukit yang dia jaga bukit itu hentak empat macam salah penduduk Taif mati dia dapat Taif tu. Senang ya. Tapi Nabi kata tak payah. Nabi kata aku tidak diutuskan demikian untuk memusnahkan orang. Tapi Nabi terus berdoa kepada Allah Taala, Allahumma hdi qaumi wa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berilah petunjuk kepada kaumku yang Tuhan tak faham. Wa innahum la ya'lamun, sesungguhnya mereka tidak mengetahui. Nabi juga doa ini kepada penduduk Taif yang halau dari Taif, yang melontar batu kepada dia seseluruh, yang melecehkan dia, mengejek dia, menghalau dia balik ke Taif. Tapi Nabi bersikap positif. Nabi kata, Allahumma hdi, ya Allah, berilah petunjuk. Allahumma hdi qaumi, kepada kaumku, berilah petunjuk kepada kaumku. Fa innahum la ya'lamun, sesungguhnya mereka tidak mengetahui. Kalau mereka tahu tadi Islam yang dibawa ini baik, benar, aku dimulia, aku di Rasulullah, nescaya mereka bila mereka tahu mereka pun beriman. Inilah yang ditunjuk contoh oleh Nabi SAW. Tiba-tiba kita ini nak lari ke contoh ini, tak boleh. Jadi kalau kita berdoakan kepada rakan kita siapa saja untuk kemusnahan, untuk menemukannya hukum yang haram, kita kena doa yang baik. Ya Allah, berilah rakan kawan aku ini kembali kepada kita jadi baik, jadi mulia, jadi ini. Baik. Wallahu a'lam. Tengok soalan itu. Ini pun sama juga hukumnya haram lah. Apakah hukumnya sengaja mengganggu orang yang sedang khusyuk banyak? Sengaja memang haram lah. Sengaja. Bila kita orang khusyuk, maknanya kita kira lah. Kita akan tahu pun khusyuk orang tu, kita tahu dia khusyuk dan khusyuk. Jadi sengaja kita mengganggu orang sedang sembahyang. Kita tahu orang yang khusyuk dan khusyuk, kita tak tahu kan. Khusyuk ni satu perkara yang ada dalam diri manusia yang orang tidak tahu. Kita tengok dia sembahyang, kita tak tahu dia sembahyang itu khusyuk atau tak khusyuk, kita tak tahu. Tapi kalau kita sengaja ganggu, tak kira lah khusyuk atau tak khusyuk kan memang haram pun. Nah, kita tak tahu orang sembahyang khusyuk atau tak khusyuk. Kalau hebat, kalau kita tahu orang sembahyang, tengok dia sembahyang khusyuk ni. Padahal dia berdiri tak keluar, kita kata khusyuk. Padahal dia tak khusyuk pun. Kita tak tahu sama ada orang itu sembahyang khusyuk atau tidak khusyuk. Tapi konsepnya yang pentingnya ganggu orang sembahyang, sama ada kita tak tahu kata tahu khusyuk itu nombor dua, memang hukumnya haram. Ganggu orang sembahyang, tengah orang sembahyang kita lebih lawa, kita lebih gelap, ketawa, cakap kuat dan sebagainya. Kadang-kadang dulu cakap ni Allah Akbar, Allah Akbar. Kadang-kadang ejek lagi, ganggu dia lah. Boleh mesti jangan kosong katanya. Dia bercakap kita kan. Ini hukum tak haram, mengganggu. Pertama-tama lah sengaja mengganggu. Ini juga lah dalam hadis kelas. Apa hukum jika kita sembahyang mengimamkan orang yang kita tidak suka? Ada Allah suka tak suka? Apa hukum jika kita sembahyang mengimamkan orang yang kita tidak suka? Baik, dia ada perbahasan. Sebab apa kita tak suka dia? Dia jahat, dia melakukan maksiat, itu satu benar. Kalau kita tak suka dia disebabkan kita ni memang orang fasik, orang bermaksiat, orang yang terkena dia memang kaki butuh peramah dia.
kita tak suka tak apa, sebab kita tahu dia ni. Dari pergi nemu ekor, tiba-tiba main judi kita buat tadi ni, main jadi mayang. Itu tak apa. Memang kita tahu semua. Tapi kadang-kadang kita tak suka disebabkan dia bukan kawan kita. Itu tak boleh. Kita tak suka sebab apa? Sebab dia ni durut sangat. Dia ni betul-betul durut-durut. Dia tak suka dia ni. Lepas tu dia suka ambil tawahan aku. Dia suka tegur aku. Dia suka apa nama nasihat aku. Dia tak suka dia ni. Tak suka tu tak boleh. Itu dia. Sebab tu saya cakap ada bermasalah dari dua pihak. Tak suka kerana dia ni orang maksiat, memang apa. Tapi kalau tak suka disebabkan dia bukan kawan kita, dia selalu pimpin kita, dia selalu nasihat kita tak suka, itu tak boleh. Maknanya kita mengimamkan dia itu tak ada masalah apa. Jadi kalau kita tak suka tu, kita nak pilih kita suka yang mana. Kalau kita tahu dia ni orang maksiat, memang patut pun kita tak suka dia. Jadi kita tak payah berimam dengan dia. Kita tak payah berimam dengan dia. Tapi kita tak suka tu, kita tengok Allah. Tak suka yang mana. Tak suka kerana dia ni berbeza sangat. Dia ni apa namanya. Kita kena fikir dia ni tak suka tu. Kalau tengok kita ada 3 cermin. 1 cermin di tengah, 2 cermin sisi. Supaya kita tengok balik sejarah lama membawakan kereta tu. Sebab tu dia ada set mirror. Kan? Sebab tu bila kita kejar kucing selalu pusing belakang. Sebab apa? Tak ada set mirror. Jadi kereta yang kita bawa tu, dia ada cermin motor pun sama, dia ada cermin luar sisi tu, supaya kita boleh lihat sejarah dia. Aku tak suka kat kawan aku ni, dan kawan aku ni macam ni. Dan adakah kita tu tak bersalah masuk? Itu kita kena lihat. Tengok balik cermin sisi kita, banyak aku pun salah juga. Jadi itu kadang-kadang. Di maknanya kita kena ada kepuasan dan ada pilihan. Sama ada suka tak suka tu, dia kena tengok kategori mana. Tak suka kerana orang tu buat maksiat, memang disuruh pun. Kita tahu dia ni kaki judi, dia ni kaki berbohong, dia ni kaki ni. Orang kalau buat maksiat, tiba-tiba main dalam imam, dia pun ke depan juga. Kita boleh lah. Mana tak susah kita boleh diterima. Tak payah kita berimam dengan dia. Tapi dia ni orang baik,